Dyma'r myfyrdod ar gyfer gorffennaf y seithfed. O arglwyddinan hysbryd ni ag ysbryd Iesu Grist, y fab di a mab y dyn, ein Duw a'n brawd ninnau. Fel trwy'r undeb agos a bywiol hwnnw a dysgwn ni gariau fel y carodd ef, a bendithio fel y bendithiodd ef, a gweddio fel y gweddiodd ef. Amen. Mi ddarllen chydig o adnodau o Efengyl Mathew o'r 6 bennod ar 20. Yn gynnar y noson honno, eisteddodd Iesu wrth y bwrdd gyda'r 12 disgybl. Tra oedden nhw'n bwyta, meddai wrthyn nhw, wir i chi, mae un ohonoch chi mynd i'n bradychu i. Roedden nhw'n drist iawn, ac yn dweud wrtho un ar ôl y llall, Meistr, dim fi ydy'r un nage. Atebodd Iesu, bydd un ohonoch chi'n fy mradychu i, un sydd yma, ac wedi trochi ei fwyd yn y ddisgwyl saws gyda ni. Rhaid i mi, mab y dyn, farw yn union fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, ond gwair un sy'n mynd i'n bradychu i. Byddai'n well arno petai erioed wedi cael ei eni. Darlleniad addas ar gyfer Sul Cymyn, a dwi'n cymryd testyn o'r bennod o'r 20 adnod, ac wedi myned hi yn hwyr, efe eisteddodd gyda'r 12. Efe eisteddodd gyda'r 12. Gyda'r geiriau hyn y dechreuwn ni ddarllen hanes y Swper Olaf. Hanes meddai un y dylen i fod ar yngluniau wrth i ddarllen. Wrth fyfyrior ar hanes hwn, yr hen hanes, geirio emyn daeth i'r meddwl. Ewch dros yr hen hanes, ewch drosto'n araf iawn, i mi gael gweld y cariad a'r waredigaeth lawn. Ie, nid anfuddiol i ni apel yr emyn, ni sy'n gyfarwydd ar hanes, ni sy'n dod at ein gilydd wrth y bwrdd. Ewch dros yr hen hanes, ewch drosto'n araf iawn. Beth am i fyddhau? Mynd dros yr hen hanes gyda'n gilydd gan nodi rai pethau sy'n dod i'r amlwg yma. Yn y lle cynta, yr hyn sy'n taro dyn wrth ddarllen yw mor hunanfeddiannol, mor dawel yw yr Iesu. Dyma noson y bradwr, y noson ddi pan y byddai cusa'n disgybl yn bradychu'r Iesu. Roedd y cysgodion yn dyfnhau, y gelynion wedi gosod eu cynlluniau, roedd y gwrthdaro mawr ar ddod, yr ymdrech oedd i orffen ar groesbren garw wedi cychwyn. Ond y cysgodion di oedd yn amlwg, eto roedd yr Iesu'n berffaith dawel wrth bwrdd y Swper Olaf. Nid oes unman yn hanes ei fywyd a ddengys dangnefedd yr Iesu ni, fel y gwneir yma. Tra mae cysgod y groes yn bendant ar ei lwybr, eto gwelwn ef yma yn sefydlu'r swper i'w blant ei gofio. Meddwl am ei ddisgyblion yr oedd. Nid oedd dim yn mynd i rwystro rhag cofio'i blant. Os oedd yn gallu paratoi ar gyfer ei ddilynwyr ar y noson ofnadwy hon yn ei hanes, fe fydd e'n meddwl a pharatoi bob amser. O ystyried beth yw dyn, y smotyn bach ar wyneb y cread yma. Ond ni thimlwch weithiau nad oes gan Dduw yn ei nefoedd amser i feddwl am rai mor fach ac mor anheilwng â ni. Ie, bechaduriad i'm ni, ond mae maddeiant yn air pwysig yng ngeirfa'r arglwydd Iesu Grist, hyd yn oed ar y groes. Gweithaf ein ymddygiad a'n amarodrwydd i dderbyn ein dysgu, me'n maddau o hyd, a dyna'r unwedd arbennig yw maddeiant. Mae yna stori am y Duke of Wellington, ar fi'n cyhoeddi dedfryd o farwolaeth ar deserter. Ei fod yn teimlo i'r byw dros y dyn, meddai Wellington, mae'n flin gen i orfod cyhoeddi'r ddedfryd greulon yma, ond rydym wedi trio popeth, ac mae pob cosb a disgyblu wedi methu gwella'r dyn yma, sydd fel arall yn filwr dewr. Yna fe roddodd gyfle i rai o gyd filwyr y dyn siarad, ac meddai un ohonynt, os gwelwch yn dda, syr, mae un peth dych chi heb drio. Dych chi heb drio maddau iddo. Yn sgil hyn, fe fyddeuodd Wellington iddo, a wnaeth y dyn byth ffoi eto, ond dangos parch ag ufuddod i Wellington. Pan welwn fyd yn gwawdio ac yn ail groeshoelio ei fab, ond ydych chi'n ofni y bydd Duw yn ein gadael? Ond o ddarllen yr hen stori am y noson ddi hon, nos bradychu'r Iesu, a sylwi arno ef yn meddwl, nid amdano ei hunan, ond am ei blant, ie fe ddiflanna'r ofnau.
Oherwydd os bu amgylchad erioed un feddwl amdano ei hun, hwn oedd yr amgylchiad. Eto dyma ddywed yr hen stori, yr Iesu a gymerth fara ac a erchwyddodd i'r disgyblion. Yr ail beth o'n i'n sylwi yw mor siŵr oedd Iesu Grist am y dyfodol. Roedd amheuon yn dechrau crynhoi y meddwl rhai o'i ddisgyblion oedd o amgylch y bwrdd. Nid oeddent yn siŵr o'r dyfodol. Yn araf oedd rhai wedi dod i sylweddoli fod y groes ar y llwybr a gerddau'r Iesu, ac nid oedd yr un ohonynt yn edrych ar y groes hwnnw, ond fel methiant llwyr. Ond nhw'n siŵr os groeshoelwyd Iesu, dyna fyddai diwedd popeth. Pan oedd y disgyblion yn ama'r dyfodol, dyna'r union adeg y sefydlodd Iesu Grist y swper i'w gynnal coffa amdano. Roedd ei enw i gael ei gofio i bob yfori. O oes i oes byddai dynion yn cynnal y swper hwn. Nid yw'r sicrwydd hwn am y dyfodol i'w gael yn unman arall mewn hanes. Roedd Chicher o'n pryderu beth a ddywedau dynion amdano 600 mlynedd wedi ei farw. Credai Cromwell y byddai ei institutions yn parhau, ond nid felly y bu. Dywedai Napoleon y byddai'r byd yn rhyfeddu o gofio beth wnaeth, ond na fyddai neb yn ei garu. Ond Iesu Grist, a fradychwyd ac a groeshoelwyd, roedd e'n gweld cariad ac addoliad y cenedlaethaudd i ddod. Mor sicr yw ef o'i ddyfodol. Gwnewch hyn, hyd ond i ddelo'r arglwydd drachefn. Ac yna, ni allwn ddarllen yr hen hanes heb sylwi, mor syml yw'r cofio i fod. Mae'r cyfan mor syml, mor isel, mor gartrefol. Does dim sioe na phomp yn y seremoni yma. Ystafell fenthyg, bwrdd, bara a gwyn, cwmni bychan. Mor ryfeddol y syml yw'r cyfan. Yn arbennig o gofio yn yr Hen Testament ar grefydd Iddewig, mae seremonïau mawr a chymleth ac yn y traddodiad yma, y manwyd y cwmni dethol yma. Codi a llorau, lladd a nifael heb nam arno, tywall gwaed a tenellu hwnnw a 100,000 o fan reolau i'w cyflawni, a gafalu dweud y geiriau iawn yn y man iawn. Ond yma, mor gyffredin, mor syml. Bod arwyddion manwl llawn ystyr i'w cael yn yr Hen Testament, nid oes dim ohono yma. Mae'r newid yn rhyfeddol ac yn arwyddocaol. Mi ddyfyna'n stori i geisio egluro. Roedd na fachgen ifanc nad o wedi cyfarfod brawd i dad, sef ei ewyth ar Jack, erioed, gan ei fod i ffwrdd gyda'r llynges, ac wedi treulio blynyddoedd lawer yng ngwledydd y Dwyrain pell. Dywedwyd wrth y bachgen fod ei wncwl dod gartre, a bu ei dad wrthi'n disgrifio a dweud llawer amdano fyddai'n help i'r bachgen ei adnabod. Tasg hir a chymleth, ond bu'r cyfan yn help i'r bachgen adnabod ei wncwl pan ddei ei gartref. Ond wedi'r bachgen ei weld drosto ei hunan, a chael cyfle ddod i'w nabod, doedd dim angen ei ddisgrifio mwyach. Roedd wedi gweld Jack ei hunan, ac o hynny mlaen roedd ei enw'n ddigon, doedd angen dim arall. I'r sawl oedd wedi adnabod Iesu Grist, nid oedd angen seremonïau mawr a chymleth, a felly mae hi hyd heddi. Mae symlrwydd bwrdd y cymyn, a dweud ei enw yn ddigon. Felly y bwriadodd Iesu Grist iddi fod. Ac yna o gofio'r symlrwydd yn yr hanes fe welwn, mor gyfarwydd oedd y pethau ddefnyddiodd ar Iesu. Bara a gwyn. Darn o fara, hwn yw fy nghorff. Ond nid yw'n rhyfeddol fel y mae'r Iesu yn rhoi ystyr mor uchel i'r cyffredin. Ar gof golofn Oliver Goldsmith, ceir y geiriau hyn, "He touched nothing that he did not adorn." Os oedd hynny'n wir am Goldsmith, mae'n sicr y wir am yr arglwydd Iesu. Aeth i'r briodas yng Nghana, ac yno roedd y dŵr yn wyn cyn diwedd y wledd. Nawr, mae'r gwyn yn waed y cyfamod. Mae hyn yn gyson iawn, a ffordd yr arglwydd Iesu. Os yw bara wedi ei dorri yn siarad am ei gorff dibechod ef, yna mae gobaith i'r ei adorwyd ac afaluriwyd. A sylwn yn olaf fod y swper yma i gyd yn sôn am ei farwolaeth ef. Rhyfedd mae ei farw ddewisodd yr Iesu i ni ei ddilynwyr ei gofio mewn modd arbennig. Gallai fod wedi dewis i ni gofio ei eni, ei fedydd,
un o'r gwirthiau, ond ei ddewis ef oedd y groes. O'r holl bethau y mywyd ein harglwydd, calfaria yw'r mwyaf erchyll. Yr hoelion llym, y dioddef, y bicell. Eto, dyma ofynir i ni ei gofio. Sut mae egluro hyn? Falle mae ffordd orau yw trwy hen stori sydd wedi hadrodd lawer gwaith, ond hynny sy'n para ni gwerth, ac sydd fel pe bain codi cwr y llen i ni ar y dirgelwch. Roedd gwraig a mam, oedd yn fenyw hardd iawn, heblaw mi dwylo. Roedd rhain i'n greithiau i gyd, nid oedd siap dwylo arnynt o gwbl bron. Roedd ei merch fechan yn methu deall pam roedd ei mam mor hardd a'i dwylo mor hagar. Felly un diwrnod y mae'n dweud wrth ei mam, mam, rwy'n caru chwyneb bach llygaid a'ch gwallt, maent mor brydferth, ond mam, ni allaf garu eich dwylo, mae'r heini mor hagar a hyll. Yna adroddodd ei mam y stori wrthi. Fel y byw cartref fynd ar dan pan oedd y ferch fach yn faban. Trithrodd y fam i'r llofft i achub y ferch fach, ac wrth wneud hynny, fe losgodd ei dwy law. Hynny meddai, yw'r rheswm pam y maent mor hagar. Plygodd y fechan, a chysanu dwy law ei mam, fi unwaith mor hagar yn ei golwg. Mam, rwy'n caru chwyneb eich llygaid a'ch gwallt, ond rwy'n caru eich dwylo llawer mwy. Ie, yn syml, dioddef dros eraill, a berthu mwyn eraill, mwyn ei blant. Mae hyn i mi'n beth sy'n i ryddfan pen y bryn droi'n gan i ni fel hyn, o zanna mwy. Yn rawnwyn ar y groes fe droes y drain, caid balm o archoll ddofn y bicell fain. Dechreuwn fawl cyn hir na flinir ar ei flas, am Iesu na berth hedd o ryfedd ras. Mwyn ei enw. Ond i orffen gyda gair o weddi eto. O ddiwein tad, maddi ddynion ei casineb. Maddai ein anallu gari cymydog. Disg ni sydd ti gofleidio'n gilydd. Annog ni fod yn oddefgar o'n gilydd, ac arwain ni gyd fyw mewn heddwch parhaol. Gwyn ein byd os bydd i ni ddangos cariad i gydyn. O arglwydd yr wyt yn ein caru fel tad, ac yn gofalu amdanom fel mam, a deithos di rannu'n bywyd fel brawd. Cyffeswn ein methiant i fyw fel dy blant, yn frodyr a chwiorydd wedi'n clymu yn dy gariad. Arglwydd mae ein calonau'n drwm o dristwch am yr hyn a wnaethom. Rydym wedi cael thiw o bobl i dlodi, ac eithom yn ddi hyd am ei tynged, gan fodloni a roi elusen pan gyffyrddir yn teimladau, ond nid oes yn yr ewyllus i orseddu cyfiawnder. Rydym wedi cam ddefnyddio'r bywyd ar oddais dyn ni'n rhodd. Mae'r bywyd da sy'n eiddo i rai wedi ei adeiladu ar brinder a phoen llawer, a phleserau'r ychydig ar wewyr meliynau. Arglwydd lliw ein gweddi a derbyn ein cri. Nerthan ni o arglwydd i fynd allan i'r byd mewn heddwch, i ymwroli ac i ddal at yr hyn sydd dda, i sicrhau na thalwn ni neb ddrwg am ddrwg, i gryfhau y llesg ac i gynnal y gweiniaid, i gynorthwyo'r cystaddiedig, i anrydeddu pob dyn, i garu a gwasanaethu'r arglwydd, gan ymlawenhau, yn nerth yr ysbryd glân. Amen.